Tripura hasteni joto rangchakni mare kiching Tiprasarokno haino hai chini Kok TV ni bisingtwi chwng norokno belai khe kaisa nangmani message norokno tabuk rinai. O message rok wngkha, ek number kok hinkhe mono. Tripura hasteo chuchu boroni simingno Tripura hasteo raja hinwi hinjakmani. Tripura hasteo rajtontro twino o Tripura hano chalokjagwi tongmani, o Tripura hano naikolwi tongmani rajarok. Phiyaba je somoio Tripura hasteni maya gwnang Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarma thwi thangmani yagulo, phiyaba rajtontro pai thangkha. Rajtontro pai thangmani yagulo gonotontro phai haphaikha Tripura rajyo-o. O gonotontro phai haphaimani bisingtwino Tiprasarokni teibo bonchichok nukjakha. Tiprasarok lama gwnangwi butharjakha, nok bisingo khachwi butharjakha, lama gwnangwi bike accident khai butharjakha, lama gwnangwino rompherejakha. Amo haino nukjagwi thangkha rajtontro paithangmani yagulo gonotontroni bisingtwi. Phiyaba mungsa manliya Tiprasarokni justice. Paithago Tripura hasteo rajtontro paithangmani yagulo gonotontroni bisingtwi phano tabuk Tripura hano naikolwi thangnai porom poromni simingno o rajarok. O rajani bisingtwino tabuk raja, chini sresto raja, paithak raja, 186 jona number raja, bono wngkha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Phiyaba bo tabuk gonotontroni bisingtwi khe phano tabuk joto Tripura rajyoni Tiprasarokno thumsa khaiwi, thansa khaiwi bo twi phaimani jorao. Phiyaba khoroksa khoroksa Tiprasarok seatno hamjagwi, rangno hamjagwi, dophano chikonjagwi tabukbo phatarni phainai tokma kosomni bwsarokno logi riwi tongkho tabukbo, aboni bagwino bubagrani mokolni muktwi yorna kwlaio. Dui number point kok tabuk norokno chini Kok TV ni bisingtwi sanai. Gonotontroni bisingtwi kwbangmano thwng kwrwng thwnglaiwi janjani bodol hinwi khalaiwi tongo. Phiyaba tabuk nukjagwi phaikha gonotontroni bisingtwi Tiprasa rok bwswktwi satokjagwi tongkha, Tiprasa rok bwswktwi butharjagwi tongkha, abobo uansukthai Tiprasa rok. Tiprasa rok butharjak phuru siming de justice justice hinwi chirikhoklai. Tiprasa rok rompherejagwi, khachijagwi butharjak phuru siming de justice hinwi sanlai. Tiprasa rok lama kasowi wak buthartwi butharjagwi, swi buthartwi butharjagwi aphuru siming de justice hinwi sanlai. O justice hinwi sanlaimani mungsa jaga nangliya. Bebakno twi twi kochok thangbaikha Tiprasarokni o justice, Tiprasa khasiyani bagwi. Phaidi tabuk chwng tin number point ni kok salainai. Tin number point ni kokno wngkha, taklai 2023 Bidhan Sabha chongmari to laiwi thangkha, lekhamung bo laiwi thangkha, phiyaba aro kwplai wngkha BJP party. Phiyaba BJP ni wngwi batainai Tiprasarok, phiyaba norok tini kwplai wngwi thangmani yagulo, phiyaba tini wansa Tiprasa nanglai tongmani bisingtwi norok tini tamo sanani muchung? Norok tini Tiprasa wng tongwi Tiprasani bagwi kisa phano uansukya de? Norok tini Tiprasani bagwi kisa phano bwkhao kok saya de? Tiprasani bagwi bwkha saya de? Norokni uansuknani jora phaikha. Rangchakni mare kiching song. Mo hai khe mangno tonglai sinai. Mo hai khe mangle bwtharjagwi, toktharjagwi tonglai sinai. Sana muchungo phaidi, 2023 ni BJP ni candidate wngwi bachanairok phaidi. Norok, norokni MLA post, norokni seat yakarwi phaidi. Norok tini seat yakarwi phaikha hinkhe norok Tiprasa hinwi norok sinijaknai. Phiyaba norok tabuk phaiya, norok Tiprasa liya. Norok buini dophani borokno hamjagwi tongmani bagwi, rangno hamjakma bagwi, norok seatno hamjakma bagwi, norok tini dophano phalwi tongo hinwi uansugwino hajaknai abo. Norok tini phaila khorok bwrwi seat yakarwi phaidi. Norok tini khorok bwrwino phai paidi, Tiprasarokno hamjakha hinkhe thansani mario phai paidi, phiyaba norokni seatno hamjakma bai norok phaiglak, abo chwng kha khlaio, norok phaiglak. Tamo hwnkhe dopha jespan tongtho, thwipan tongtho, thangpan tongtho, abo norok nahaiya jat. Phaidi, takhuk song, norokbo tini BJP ni wngwi norok tini seat yakarwi phaidi thansani mario. BJP rok sorkar da khaimano, borok siming sorkar da gothon khaimano, phaidi, norokbo tini phaila, MLA post yakarwi phaila, mukhyamantri sanla, norokni bwswk khomota tong sannani. Phiyaba taksuk jotwi kunu sanmani bari manya. Tamo hwnkhe bulaidi toklaidi amo hai se nokni bukhugo dagimung wngna hinwi chwng uansukha. Vote wngya sani mungsa jwngjal kwrwi. Vote paiwi norok kwplai thangmani yagulono Tiprasarokni nok sokjakha, Tiprasarokni rubber bagan sokjakha, Tiprasarokni bike sokjakha, Tiprasa rok lama kasuwi bwjakha, tokjakha, tanjakha, amo hai wngwi tongo. Phiyaba nwng Tiprasa kha siya, nwng Tiprasa MLA post no hamjago, nwng Tiprasa rang no hamjago, nini sakni bohok no simi se nwng tornina muchungo, nini nokni bihik bwsano simi se kwchwng naithok khaina muchungo, phiyaba nini dophano nwng naithok khaina muchungya. Nini dophano nwng phalwi, nini dophano nwng buini yago khiklaiwi nwng bwtharnani muchungjago, nwng toktharnani muchungjago, amo hai hinwi se uansugwi nahar mankha norokni bagwi. Aswkno Tiprasarokni bagwi thwi tongkha hwnkhe, thwi yorwi tongkha hwnkhe, phaidi norok Tiprasa se wng tongkha hwnkhe ba norok tei tamo khai tong si, thansani mari phaidi, thansani mari phaiya hwnkhe norokni je MLA post tongmani norok yakarwi phaidi, borokbo sorkar gothon khaimaya saichung bai hwnkhe hinwi uansukjaknai. Omono paithak message norokni bagwi. Nai tongdi chini Kok TV no comment khai sadi ani o kok kubui de tatal.